Hello everyone and everybody, ladies and gentlemen, welcome back my channel Car Technology. Okay, how do you do everyone and everybody? For me, I'm okay. Today I have the one video that I want to share to everyone and everybody. This my video I will talk about the Vietnam is where they have the big factory for the installation about the Europe car. Another big company for the installation about the Europe car. Okay, about the Europe car. Yes, now I detail for everyone and everybody, ladies and gentlemen, is English first and second, and I detail about the Khmer. Okay, now the big company in the Vietnam, Truong Hai Auto Corporation, or we can call Zaco. Yes, have to pay. Yes, have to pay a lot of the money, maybe 4.5. 3 million. 3 million dong. And think about the dollars is maybe 200 million dollars in the USA for build and a contraction the big factory for the installation in the car Europe, that the brand for the installation about the car from Europe, the brand or the model is a Peugeot. Yes, Peugeot is according by the website Vietnam is new that the date is announced maybe 3rd and January 2019. Okay, do you understand, everyone? But now the company is Zaco. The company is Zaco that that is a big factory for installation in the Europe car. Peugeot is a real build or construction, and the region is a Quang Nam. Quang Nam in the Vietnam countries, and the pays the land maybe 1.5 hectare. Okay, but nowadays this company is where the plan is the installation is model the car is a top from Europe, maybe model is a Peugeot. Yes, that is the new model of top model for from in the France. You have abilities. This factory you can installation these cars maybe 200,000 per year for the sale in the local and sell sold out in another countries. Okay, this factory Zaco, you have to for use the high technology for the installation and the auto technology for the reply to another top of brand top of brand about the car. Zaco is a partner that import of the Peugeot from for 24 2014. Yes, and also you have to 13 showroom in the Vietnam. Okay, do you understand? In 2018 Zaco is to be a good company that is import about the Europe car
yeah, the brand is the top from Europe is a BMW into yeah that import to Vietnam. This company also and can sold out a lot of cars such as new yes the top is the brand such as Mazda and they have the spare part yeah a lot of spare part and they sold out to another country such as Cambodia, Colombia and South yes South Korea, Malaysia, Russia, Kazakhstan, Laos and Myanmar and on 2013. Okay, now Saco is installation a lot of car for to shareholder such as Kia from South Korea, Mazda from Japan and Peugeot and BMW. Okay. Do you understand everyone and everybody? This is the yeah this is my new about the car technology. So today I detail for everyone and everybody about the Vietnam yeah we have the installation or construction about the big factory for installation a lot of car that a new brand from Europe is a Peugeot. Okay, now thank you everyone and everybody, ladies and gentlemen, that take the time and for listen and watching this my video. Please everyone and everybody don't forget share these videos and subscribe my channel for new video in my channel. Now I detail for everyone and everybody is Khmer language. Okay. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់សួរសុខទុក្ខអ្នកទាំងអស់គ្នាថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយធម្មតាទេបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងមានព័ត៌មានមួយចង់ចែករំលែកបាទបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរទាំងអស់គ្នាជាពិសេសគឺ friend ទាំងអស់ដែលនៅក្នុង social network YouTube ដែលនិយមតាមដានទស្សនាវីដេអូនៅក្នុង channel ខ្ញុំបាទឈ្មោះថា channel ខា Technology ខ្ញុំធ្លាប់បានប្រាប់ friend ទាំងអស់ហើយថា channel ខា Technology គឺជា channel មួយដែលបាទផ្សព្វផ្សាយឬក៏ចែករំលែកនៅព័ត៌មានតាក់ទងទៅនឹងបច្ចេកវិទ្យារថយន្តក៏ដូចជានីតិវិធីក្នុងការជួសជុលយន្តខ្លះៗផងដែរថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយនឹងបានលើកយកវីដេអូមួយតាក់ទងទៅនឹងវៀតណាមនឹងមានរោងចក្រដំឡើងរថយន្តអឺរ៉ុបមួយទៀតតើបាទរថយន្តដែលវៀតណាមក្រុងបើករោងចក្រដំឡើងនោះគឺជាប្រភេទរថយន្តអ្វីហើយនាំចូលពីប្រទេសណាដែរក្រុមហ៊ុនក្នុងស្រុកឈ្មោះថាទ្រឿង Hai Auto Corporation ហៅកាត់ថា Saco បានបោះទុនវិនិយោគចំនួន 4.5 trillion ដុងប្រមាណជាជិត 200 លានដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីសាងសង់រោងចក្រដំឡើងរថយន្តសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនអឺរ៉ុបបាទនៅអឺរ៉ុបដែលផលិតរថយន្តម៉ាក Peugeot នេះបើតាមការចុះផ្សាយរបស់ website របស់ Vietnam News នៅថ្ងៃទី 3 ខែមករាឆ្នាំ 2019 ក្រុមហ៊ុន Saco បានដឹងថារោងចក្រដំឡើងរថយន្តនេះនឹងត្រូវសាងសង់នៅខេត្តឃ្វៀងណាំភាគកណ្ដាលប្រទេសវៀតណាមនៅលើផ្ទៃដីប្រមាណជា 7.5 ហិកតាបច្ចុប្បន្នក្រុមហ៊ុនគ្រោងដំឡើងរថយន្តម៉ាក Peugeot ដែលជាម៉ាកយីហោរបស់បារាំងដែលមានសមត្ថភាពដំឡើងរថយន្តចំនួន 20,000 គ្រឿងក្នុងមួយឆ្នាំសម្រាប់លក់ក្នុងស្រុកនិងនាំចេញទៅបណ្ដាក្រៅប្រទេសរោងចក្រដំឡើងរថយន្តរបស់ Saco បំពាក់គ្រឿងបរិក្ខារទំនើបៗនិងបច្ចេកវិទ្យាស្វ័យប្រវត្តិកម្មចុងក្រោយដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងស្តង់ដារយីហោល្បីៗរបស់ពិភពលោកSaco ជាដៃគូនាំចូលរថយន្ត Peugeot តាំងពីឆ្នាំ 2014 ក្នុងនោះគេបានលើក showroom ចំនួនបើក showroom ចំនួន 13 នៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមកាលពីឆ្នាំ2018 Saco បានក្លាយជាក្រុមហ៊ុនផ្លូវការដែលនាំចូលរថយន្តម៉ាក BMW ទៅកាន់វៀតណាមក្រុមហ៊ុនដដែលនេះបាននាំចេញរថយន្តម៉ាក Mazda គ្រឿងបង្គំនិងឧបករណ៍ផ្សេងៗនៅបណ្ដាប្រទេសមួយចំនួនរួមទាំងកម្ពុជាមាន Colombia កូរ៉េខាងត្បូង Malaysia រុស្ស៊ី Kazakhstan ឡាវ Myanmar ក្នុងឆ្នាំ 2013 Saco បានដំឡើងនិងចែកចាយរថយន្តម៉ាក Kia ពីកូរ៉េត្បូង Mazda ពីជប៉ុន Peugeot និង BMW
បាទនេះគឺជាដំណឹងមួយសម្រាប់ប្រទេសវៀតណាមយើងឃើញថាឥឡូវនេះវិនិយោគទុនធំគឺចាប់ដើមទៅបណ្ដាក់ទុននៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមហើយរួមទាំងជាក់ស្ដែងដោយតែខ្ញុំបានជម្រាបជូនព័ត៌មាននេះវិញហើយថាវៀតណាមគឺកំពុងតែចាប់យកឧស្សាហកម្មផ្នែករថយន្តនេះយ៉ាងធំដែលខ្លួនបានផ្ដាច់មុខនៅការដំឡើងរថយន្តចំនួនអឺរ៉ុបក្នុងនោះយើងឃើញថាមាន2ទៅហើយគឺមាន Peugeot ហើយនឹងមានមួយទៅហើយគឺម៉ាកBMW ដែលជារបស់យុរ៉ុបឥឡូវនេះកំពុងតែនាំចូលនិងបង្កើតរោងចក្រដ៏ធំដំឡើងរថយន្ត Peugeot ទៀតបាទនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមហើយក្នុងនោះរួមពីរថយន្តអឺរ៉ុបយើងឃើញមានថាប្រទេសក្រុមហ៊ុន Mazda ក្រុមហ៊ុន Kia បាទហើយនឹងឡានមួយទៀតនោះគឺក្រុមហ៊ុនVinFast នឹងឯងបាទនេះគឺជាព័ត៌មានសម្រាប់ប្រទេសវៀតណាមដែលគេផ្ដល់ជាវិនិយោគទុនខ្នាតឧស្សាហកម្មធុនធំបាននៅប្រទេសវៀតណាមបាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមបញ្ចប់នៅព័ត៌មាននេះទាំងនេះត្រឹមនេះយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូជាបន្តបន្ទាប់សូមបងប្អូនជួយ share នៅវីដេអូនេះបន្តដើម្បីចែករំលែកចំណេះដឹងក៏ដូចជាព័ត៌មានរថយន្តទៅមនុស្សទូទៅនិង friend ទាំងអស់គ្នាដែលនិយមទស្សនានិងស្ដាប់វីដេអូនៅក្នុង YouTube ឬក៏ YT ដែលជាពិសេសគឺ channel របស់ខ្ញុំផ្ទាល់តែម្ដងហើយបងប្អូនដែលអត់ទាន់បានចុចពាក្យចុច subscribe សូមបងប្អូនចុចលើពាក្យ subscribe នៅខាងក្រោមបាទពិសេសជាងនេះទៀតគឺសូមបងប្អូនជួយចុចលើពាក្យ you get all notification និងរូបកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានការទស្សនាក៏ដូចជាស្ដាប់នៅព័ត៌មានពី channel ខាង technology មុនគេបង្អស់អូខេគណៈពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបលាសូមអរគុណ